Yüce Rabbim o atabeylerin cezalarını çektiğini gösteriversin bana. Halil'in de Rıfat'ın da döktükleri kanın karşılığını aldıklarını göstersin bana. Mehmet'imin yattığı yeri söyleyiversinler. Su dökecek mezarı bile yok Mehmet'imin. Yerini söylesinler. Nerede yatıyor Mehmet'imi söylesinler bana. Gidip başına bir Fatiha okuyayım. Havva Ana. Sen müsterih ol. Ben gereken her neyse onu yapacağım. Sözüm söz. Allah senden razı olsun oğlum. Allah senden razı olsun. Mehmet'im yerinde rahat uyusun. Ben izninizle biraz hava alacağım. Babanı yalnız kovma kızım. Yattığı yer acıtmasın. Canına ağırlık vermesin kızım. Gonca. Allah yolunu açık etsin. Ah, güzel kızım. Mehmet'imin Goncası. Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl olur böyle bir şey? Allah'ım sen aklıma benim mukayyet ol. Olmaz, olmaz. Ne olur. Bunu da yapmış olmasınlar ya. Bunu da yapmış olmasınlar. Ne yapacağız Toprak? Sen bir şey yapmayacaksın. Ben yapacağım. Karşılarına geçip hesap soracağım. Bilmiyorum. Gerçek ne bilmiyorum. Ne yaptılar bilmiyorum. Ama herkes ne yaptıysa bedelini ödeyecek. Ailem bile olsa. Bu iş bir an önce bitecek. Ne söylerse söylesin. Hepsi boş. Kanıtı var mı yahu elinde ha? Kim inanır o Havva denilen meczuba? Daha önceden de ulu orta her yerde tuttu konuştu. Ne oldu? Hiç. O yüzden sen boşa vesvese yapma Rıfat ağa. Bana hiçbir şey olmaz. Kafanı çalıştır biraz Halil. Kafanı çalıştır. Bu sefer işin içinde Gonca var. Bu sefer işin içinde toprak var, toprak. Toprak senin karşına geçip de Mehmet'i sen mi öldürdün baba? Gonca'nın babasının katili sen misin dediğinde böyle geniş geniş cevap verebilecek misin? Ha? Doğru. O zaman sen de cesedi nasıl ortadan kaldırdığını anlatırsın torununa. Ha? Bak aklıma geldi. Sonra bu durumu kullanıp bana nasıl şantaj yaptığını, kızın Canan'la beni nasıl zorla evlendirdiğini de anlatırsın. Beni iyi dinle Rıfat. Ben yıllardır yaptığım hatanın ağırlığıyla yaşıyorum. Hayatım cehenneme döndü. Hiç sevmediğim bir kadına sırf sen istiyorsun diye karım demenin ızdırabıyla yaşıyorum. Sense karşıma geçmiş, tahtından beni izleyen bir kralcılık oynuyorsun. Bana hesap soracağına sen önce kendinle yüzleş. Ha? Vay be. Allah Allah. Kızım, Fatma Ana. hoş geldin kızım. Gel bakayım kızım. Kızım, ne oldu yavrum? Yavrum,
Ne oldu kızım? Bir de beni. De kızım hadi. Annemin gelini. Babamın burada bir akrabası var. Havaalanı. Terzi. Bugün Toprak'la Havaalanı'ya gittik. Havaalanı bu gelinliği anneme dikmiş. Ama giymek nasip olmamış. Ah benim talihsizim. Ah benim kardeşim, benim ahretliğim. Ah. Sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama... Öz babam... Anneme bu gelinliği getireceği gün ortadan kaybolmuş. Havvalı dedi ki... Atabeyler öldürmüş babanı. Tamam yavrum. Atabeyler babanı öldürdü dedi. Halil'le öldürmüş babamı. Tamam kızım. Tamam yavrum yapma. Toprak onlarla konuşmaya gitti şimdi. Kızım kendine yapma kızım. Sakın kendine yapayım deme. Bak adalet yerini bulacak yavrum. Bulacak sen gör bak bu sefer bulacak kızım. Kızım etme ne olur yavrum. Etme kızım etme kızım ne olur. Ben seni kovmadım mı bu evden? Hangi yüzle çıkıp geliyorsun buraya? İn aşağı baba. Sen şimdi eşkıya oldun bir de yol mu kesiyorsun? İn aşağı baba! İndim lan. İndim, ne var söyle bakayım ha. Gonca'nın öz babasını siz mi öldürdünüz? Gonca'nın öz babasını siz mi öldürdünüz? Cevap ver! İçeri geçin. Böyle meseleler orta konuşulmaz. İçeri geçin. İçeri geçin dedim. Dur bak. Telefon çalıyor. Kim arıyormuş seni? Babam arıyor. Bir bak bakalım. Ne demiş? Bak bakalım. Baba, Kızım, çok merak ettim seni. baba çok kötü şeyler duydum. Sen neredesin kızım? Fatma'nın yanındayım. Tamam hadi. Hemen benim yanıma gel. Fatma'yı versene bana bir telefonu. Çok... Alo. Tahir. Fatma. Gonca'yı buraya yanıma getir hadi. Tamam sen bir serin kal. Tamam geleceğiz biz. Kızım. Yavrum bak. Şunu sakın unutma. En karanlık vakit. Gün ağarmasına en yakın olan vakittir. Her şeyler aydınlanacak kızım. Hep derin ya, su akar yerini bulur. Adalette geç de olsa yerini bulur. Şimdi konuşun ne konuşacaksınız. Üçümüz konuşacağız dede. Gonca'nın öz babasına ne yaptınız? Siz mi öldürdünüz Mehmet'i?
Ya bir cevap verin. Evet. Ben öldürdüm. Duydun mu dediğimi? Ha? Kaşının üstünde gözün var dedim. Çöktüm ümüğüne, ben öldürdüm. Sonra da gittim Eğirdir Gölü'ne attım. Balıklara yem ettim. Tamam mı? Oldu mu oğlum? Duymak istediğin şeyi duydun mu? Rahatladın mı? Ha? Söyle bana, rahatladın mı? Bana bak. Artık hiç kimseye ama hiç kimseye bir şeyi kanıtlamak zorunda değilim ben. Bunları kafana kim sokuyorsa, kim babanı sana düşman ediyorsa, ki ben onların isimlerini tek tek biliyorum. Git onlara söyle. İstediğinizi başardınız de. Babam artık bana düşman oldu de. Bir daha sakın, sakın bana baba deme. Artık birbirimize iki yabancıyız. Benim senin gibi bir oğlum yok artık. Fata, sen de öyle aileymiş, büyüye saygıymış diye ortalıkta dolanıp ahkam kesiyorsun ya. Bak, bak balık baştan kokuyor, gördün mü? Torununa sahip çık sen de. Anlattıklarını duyacağım ama ölseydim daha iyiydi. Arabaların anahtarlarını, banka ve kredi kartlarını, her şeyi bırak. Bundan sonra şirkete de gelme. Nereye istiyorsan git. Artık tahammülüm kalmadı. Yalnız senden bir ricam var. Bu aileye biraz saygın, bir nebze sevgin varsa uğraşma bizimle. Yavuz. Yavuz. Efendim beyim. Bu pikabın anahtarı jipinki üstünde. Kartları da içeride bıraktım, tamam. Öyle işte. Hayır olsun beyim inşallah. Hakkını helal et kardeşim. Neden? Belki bir süre görüşemeyiz. O nasıl laf beyim? Biz neden bir süre görüşemeyelim ya? Buralar sana emanet. Hadi selametle. Bu mezarın yeri bile belli değilmiş. En azından bir mezarın yerini söylese de bir Fatiha okuyayım diye kendini paraladı kadıncağız. Tamam Gonca ağlama artık ya. Üzme kendini yeter. Ben annemin gelinliğini bırakayım odama. Gülümser hep şüphelenirdi zaten. Ona bir şey yaptılar derdi. Bu Atabeyler onu öldürdü derdi. Efendim? Tahir amca ben ne işittim? Fatma Hanım. Tahir amca şimdi işin içine cinayet mi girdi? Tabii ya. Yoksa Gonca'yı buradan göndermek için neden bu kadar uğraşsınlar? Ah, adaletin timsali, kötü gün dostu, iyilerin koruyucusu Toprak Bey ne düşünüyor bu konuda? Ne yapmayı planlıyormuş? Onlarla konuşmaya gitti. Ne gerekirse de yapacak. Gonca yapma Allah aşkına. Adam kendi ailesini hapse mi attıracak? Gel gidelim. Hadi yürü. Hemen ihbarda bulunalım. Gonca, annene yaptıklarını biliyoruz. Şimdi öz babamın canına kıymışlar diyorsun. Böyle hiçbir şey yapmadan oturacak mısın? Tahir amca Allah aşkına. Bak sıradaki Gonca olabilir. Gonca'nın canına kas edebilirler. Toprağı bekleyeceğim. Halil'in de
Rıfat'ın da döktükleri kanın karşılığını aldıklarını göstersin bana. Mehmet'imin yattığı yeri söyleyiversinler. Su dökecek mezarı bile yok Mehmet'imin. Yerini söylesinler. Nerede yatıyor Mehmet'imi söylesinler bana. Gidip başına bir Fatiha okuyayım. Toprak Bey, yaşadıklarınızı hazmetmenin ne kadar zor olduğunu biliyorum. Siz benim yaşadıklarımı nereden biliyorsunuz? Ayrıca siz beni nasıl buldunuz ya? Çünkü sizi takip ettiriyorum. Hı. Gonca ile birlikte Havva-Ala'ya gittiğinizi biliyorum. Orada duyduklarınızın sizi ne kadar derinden sarstığını da. Rıfat ve Halil Bey'in kaçamak cevaplarıyla kafanızın nasıl karıştığını da. Şunu bilin. İnkar, Atabey ailesi için bir aile geleneğidir. Senin amacın ne arkadaşım ya? Sen neyin peşindesin? Biliyorum çok öfkelisiniz. Biliyorum kafanız çok karışık. Ama lütfen size yardım etmem için bana izin verin. Sadece 5 dakikanızı istiyorum. Rica ediyorum. 5 dakika. Hiçbir açığını bulamadık. Kime sorduysak kendisinden övgüyle bahsedelim. Rıfat amca. Bir de bizim fabrikanın karşısındaki binayı almış. Oraya fabrika kuruyormuş. İllallah ya. İllallah. Canan Hanım, Canan Hanım. Yardım edin, bayıldı. Rıfat Bey yardım edin. Canan! Canan kızım! Canan teyze. Ne oldu? Düştü bir anda. Canan kızım! Canan teyze. Canan teyze uyanın lütfen. Canan teyze. Canan kızım! Kızım Canan! Canan yavrum! Canan teyze uyanın lütfen. Neden geldik buraya? Bir işletme düşünün. Her şeyiyle insanları sömürmek üzerine kurulmuş. Para için, kendi amaçları için en yakınlarını bile yok etmeyi göze almış. Kendi çıkarları için etrafındaki herkesi harcamayı düstur edinmiş. Siz de bütün bunların farkındasınız. Biraz ilerleyelim. Burası da Gonca'nın hayalini gerçekleştireceği yer. Kimseyi ezmeden, kimsenin hakkını yemeden birlik olup el ele vererek de bu işin yapılabileceğini babanıza ve dedenize gösterin Toprak Bey. Bütün sevdiğiniz, güvendiğiniz insanları yanınıza alın. Gonca projesini hayata geçirmiş olsun. Siz, size yakışmayan aileden kurtulun. Ben de Mehmet abime borcumu ödemiş olayım. Gonca'nın başarılı olması, işlerinin büyümesi, onun bu topraklarda başarılı olması Atabeylere verilecek en büyük ders olacaktır.
İyiyim ben. Tansiyonum vardı herhalde biraz. Yavuz'a söyledim arabayı hazırlıyor. Hastaneye gidelim. Hiç gerek yok babacığım. Sağ olasın. Ece güzel kızım. Bizi babamla biraz baş başa bırakabilir misin? Beni çok korkuttunuz Canan teyze. Size bir şey olacak sandım. Korkma güzel Ecem. Sapasağlamım ben. Tamam. Geçmiş olsun. Sağ ol Meleğim. Baba Mehmet'i Halil mi öldürdü? Biz konuşurken mi duydun? Peki sen... benimle evlenmesi için Halil'e şantaj mı yaptın? Kızım. Sen benim tek çocuğumsun. Benim canımsın. Cananımsın. Sen üzülme diye ben her şeyi yaparım. Senin için her şey yaparım kızım. Sen benim tek çocuğumsun. Benim canımsın. Canım. Her şeyimsin sen benim. Her şey. Canımsın sen benim. Canım, canım. Benim Halil'le konuşmam lazım. Tamam. Sen istirahat et. Saçmalama şimdi. Halil nerede? Benim onunla konuşmam lazım. Kızım yat, dinlen. Saçmalama. Baba benim kocamla konuşmam lazım. Çantam. Kızım. Toprak Bey, teklifimi iyi düşünün. En doğru kararı vereceğinize eminim. Biz bu toprağı neden bekliyoruz? Adam kendi dedesini, babasını ihbar mı edecek? Şimdi şu kapıdan girecek. Biz böyle bir şey yokmuş, biz yanlış anlamışız diyecek, konuyu kapatacak. Yetti gari be oğlum ya. Sabahtan beri hep aynı lakırdı, hep aynı laf. Sen başka laf bilmez misin ha? Sen küçükken havale mi geçirdin? Bıngıldan tepesine mi düştün? La oğlum senin anangil ağzının orta yerine terlikle mi vurdu? Ne oldu sana bir de bana? Niye hep aynı lafları ediyorsun? Duymuyor musun sen bu kızı? Toprağı bekleyeceksin diyor, toprağı. Heh. Toprak geldi. Ne oldu? Ne dedi babanlar? İnkar ediyorlar. Ne dedim ben sana? Bu ailenin hepsi külliyen yalancı. Bu herif de dedesinin, babasının maşası. Olayı kapatmaya çalışıyor. Bana bak arkadaşım, bugün benim sabır göstereceğim gün değil. O yüzden ağzından çıkanlara dikkat et, hoş olmayacak. Tahir amcanın Fatma Ana'nın önünde beni mahcup etme. Sen de benim numaram var. Uygun bir vakitte ara, buluşur konuşuruz. Olur mu arkadaşım? Sen nesin ya? Isparta kontu falan mısın? Toprak. Lütfen yapma, lütfen. Lütfen. Tahir amca, Gonca ile bir baş başa konuşabilir miyim? Tahir amca,
Sen izin versen de, vermesen de bu eli kanlı heriflerle, katillerle Gonca'nın görüşmesine izin vermeyeceğim. Kızımı savunmak sana mı düştü Arda? Ha? Burada ben varım oğlum. Eğer en küçük bir şüphe varsa ben o Halil'i de Rıfat'ı da bizzat gidip kendim ihbar ederim. Kızıma benim kimse dokunamaz, anladın mı? Hep laf Tahir amca. Bunların hepsi boş laf. Ya ikisi de çok iyi yalancı ya da gerçekten masumlar. Peki Havva abla. Nasıl bu kadar emin olabiliyor? Nasıl bu kadar emin konuşabiliyor? İnan ben artık neye inanacağımı da bilmiyorum, ne düşüneceğimi de bilmiyorum. Ama ben bu işin peşini bırakmayacağım, sana söz veriyorum. Eğer onların suçlu olduğunu kanıtlayabilirsem ikisini de kendi ellerimle vereceğim polise. Zaten bu içimdeki şüpheyle ben artık onlarla aynı çatı altında yaşayamam ki. Aynı yerde de çalışamam. Zaten onlar da beni istemiyor. Bundan böyle Atabey değilim ben. Bundan böyle sadece toprak benim adım. Sen de benim ailemsin. Gonca, gel birlikte başlayalım. Yepyeni bir hayat kuralım kendimize. Ben seninle birlikte her şeye yeniden başlamaya hazırım. Yeter ki elin hep ellerimde olsun. O güzel ellerin kadar aydınlık olsun geleceğimiz. Avuçlarından yayılan mutluluk sarsın dört bir yanımıza. Uzaklaşalım bizi saran bu karanlıktan. Ay Halil Bey, böyle bir anda apar topar geldim ama kusuruma bakmadınız değil mi? Yok canım, estağfurullah, olur mu öyle şey? O kadar kelepir, avantajlı bir arazi buldum ki Keçiborlu'da. Bunu acilen Halil Bey'e göstermem lazım diye düşündüm. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Benim ofisimin kirası konusunda bana o kadar çok yardımcı oldunuz ki... benim bunun karşılığını bir şekilde ödemem lazımdı. Oğlum canım, estağfurullah, ne yaptım ki? Bunlar fotoğrafları arazinin. Ben biliyorum burayı, evet. Bakın şurası olduğu gibi imara açık. Şurası da suya çok yakın. Öyle mi? Isparta'da suya yakın, çok ilginç, evet. Belediye elektriğini bağlanıp bağlayacak. Fundacığım merhaba. Hoş geldiniz Canan Hanım. Hoş bulduk. Halil içeride mi? Evet, yalnız bir misafiri var içeride. Öyle mi? Kimmiş acaba? Ben sizin yerinizde olsaydım bu fırsatı kaçırmazdım. Fırsat diyorsunuz, Hı hı. kaçırma diyorsunuz. Hı hı. Çok güzel, çok güzel. Vallahi hemen küçük bir kapora verebilirsek eğer... oranın hemen yanında bir badem bahçesi var. Bence orayı da çok ucuza kapatırız. Hem belki oraya bir ev yaparsınız. Kafa dinlemelik. Yalnız kalmak için. Oo Pınar Hanım. Bu ne güzel sürpriz. Merhabalar Canan Hanım. Ben de avantajlı bir arazi hakkında Halil Bey'e sunum yapmaya gelmiştim. Piyasalara hızlı bir giriş yapayım dediniz yani. Ha? Hı hı. Benim işim bitti zaten. Halil Bey siz bir düşünürsünüz. Haberleşiriz biz. Tabii tabii, sıkıntı yok. Canan Hanım. Hafta içi ben de bir sizin ofisinize uğramak istiyorum. Belki bana da bir sunum yaparsınız. Tabii, tabii beklerim mutlaka. İyi günler. Aha. İyi günler, iyi günler. Halil'ciğim, yakın zamanda baş başa kahvede içmişsiniz. Hayırlı olsun diyelim mi? Kendine yeni bir gülümser mi buldun? Hiçbir kadın gülümserin yerini tutamaz Canan.
Sen gelmeseydin ben de seni arayacaktım bir konuşalım diye. Halletmemiz gereken mühim bir mesele var. Buyurun. İyi günler. Çok sağ ol İbrahim abi. Helal et hakkını. Helal olsun Toprak Bey. Dur hele bekle. Bunları biz yaptık. Elmi cipsi. İster çıtır çıtır yiyin, ister sıcak su atıp çay olarak için. Ne yapıyor bunlar? Şimdi de köylüleri çevirip dert mi dinliyorlar? İbrahim dayı, tekrar sağ ol. Sen bir ara buraya uğrasana. Biz sana destek olabiliriz. Gerçekten mi? Vallahi abi ya. Bak bekliyoruz seni. Başımızın tacısın. Eyvallah. Hadi selametle. İyi günler. Neyin peşinde bunlar? Canım. Mutsuzum ben. Duydun mu dediğimi? Mutsuzum ya. Ez cümle ben boşanmak istiyorum. Ya anlamıyor musun? Bıktım diyorum ya. Rıfat Ağa'dan da, sen o gereksiz davranışlarından da, kıskançlıklarından, o tuhaf entrikalarından. Anlamıyor musun? Bıktım. Evde sen bir tımarhane. Bak Toprak çekti gitti. Arzu da 3-5 güne kalmaz. Birisini bulur, evlenir, kendi düzenini kurar. Gerçi Toprağın hiçbir zaman olmadı ya. Canan, şu geri kalan ömrümü huzur içinde yaşayayım ya. Bak gel kendimize yeni bir hayat kuralım artık ya. Çünkü biliyorum bundan sonrası sana zahmet, bana külfet. Toprak'la Gonca karşıdaki fabrikaya girdi. Ya boş o fabrika, boş. Anlamıyor musun? Halil Bey, boş değil orası. Orayı Fuat Bey satın aldı. Ve daha da kötüsü şu anda Gonca ile birlikte Toprak'a iş teklifinde bulunuyor muhtemelen. Ya bu herif altımızdaki tumanı alacak. Bizim haberimiz yok. Ben o adamın var ya ciğerini sökerim. Doğduğuna pişman ederim ben onu. Dur Halil. Ya nereye dur kadın, görmüyor musun? Hiçbir şey yapmayacaksın. Yeter her şeyi berbat ettiğin. Gider ben oğlumla konuşurum. Ne yapacaksın? Oğlunu da mı tokatlayacaksın? Gerekirse onu da yaparım.